Enw fi di Zara Parry a dwi'n colureg o Sir Fôn. Mae lot o bobl yn gwneud tutorials coluro ar YouTube, so da ni wedi mynd â hynna step yn bellach gan dod â elfen cystadleuol i hynny. Fi fydd yn cynnal y tutorial ar ochr yma i'r wal. Ar yr ochr arall, mae yna cyfranwyr dibrofiad yn hollol ddall yn dilyn yr instructions gyda fi. Gawn ni alw eitem yn Colur Rhydd? So, pwy sgynna ni tro yma? Fi di Aled Rhys Williams ar bapur, ond i chi allan o'na Aled Bwda. So dwi'n dweud bod fi'n uffernol hyderus gyda fi ddim lot o brofiad efo rhoi colur ymlaen, ond dwi'n teip o foen ar ei go rhywbeth. Tro yma mae gennym ni Aled yn gweithio ar Gwen yn edrychiad Priodasol. Heddiw dwi'n rhaid make-up ar Gwen. Dwi'n abo Gwen, mae hi'n y coleg o fi, Mangor. Yn ddyrach ymlaen, dwi'n meddwl bod o'n laff. Na rhywbeth newydd i drio. A roedd yna hogan nhw Sarah efo set. O, mae hi'n neud y make-up, wedyn mae fi a Gwen, dwi'n cael go a Gwen, mae Gwen yn cael go na fi, ddim fel la. Mae'r edrychiad bridal yn reit syml, rhywbeth really naturiol, ella chydig o brown ar yr eyeshadow a gwefus naturiol. Chydig o scotch tape. Mae hwn yn handi so bod chi ddim yn mesio fyny'r eyeshadow. Dim eyebrows na. Na, dim ar yr eyebrow. A wneud yr un peth ar yr ochr arall. Chydig o concealer rwan, so ddylia hwnna fod mewn pot bach gwyn. Pa brws o'ch chi'n gychwyn o hwn? Mi oedd yn uffernol anodd dilyn cyfarwyddiadau Sarah. Yn anodd gwybod be oedd be, felly. A sut oedd pethau fod i edrych. Lipstick dyna, ie. Mewn y llygad? I mewn i'r llygad. Ar yr eyelid, oce? Dwi'n mwyn eisiau pot cyfa na? Na, please paid. Efo bridal, dwi'n tendio i aros o'r lliwiau naturiol. Blas, nhw. A roed o ar hyd eyelid i gyd. O'n wahanol fatha brushes o felly, oedd hynna'n anodd achos i fi, brwsh di brwsh i fi. Dwi di neud mistakes, di. Sych am o'r glafod. Cot o bain sydyn ni. Ia, o'n i mlaen o'n, ia. Ia, yn ysgam iawn tynnu'r sellotape o'na, oce? Iawn. A ddylia chdi ddod allan efo lein syth. Smart. Y blaen y lliw. Ond gys i hwyl efo'r y brwsh, da. Lle o'n i jyst yn gyrru make-up ar gwynab. Ond oedd yr ochr rownd eich gada, felly oedd hynna bach y mer. Swn ni'n neud hefyd, dibynnu ar trwy'n y person sgynna chi, ond lein lawr y canol. Mae hynna'n jyst yn highlightio fo i ddod â y sylw i gyd i canol gwynab. Fi yn ôl, os o Gwen yn prodi fi y diwrnod yna, ffordd nes i rei make-up yn ni, sef i gael bus bach, da. Na, ges i shock of my life pan nes i dros nesa a ffindio bod Gwen yn edrych fel yma. Oh my god. Dwi'n yn gwybod beth i ddeud. Dweud am y smart, da. So lan asters. Diolch, at least mae'r foundation yn iawn e. Ie. Diolch yn bad fel yna. Ti'n mynd bint overboard efo bronzer. Do. O hynna yn brofiad gwahanol. Dwi'n meddwl ni'n edrych ar rhywbeth allan o, rhywbeth wedi cael 10 mlynedd ar y sunbed. Overall, mae'r y groundwork yn iawn. Ie. Gwaith caib yr haw yn iawn, di. Ie. Erbyn i Aled o'r fan efo Gwen, oedd hi'n edrych oedd extra o Fight Club. Oce, mae hi fod dod fi. Neu fi well, yndi? Ti'n meddwl bod hi'n edrych oedd braid, allu? Yndi. Yndi? So di bod yn iawn. Sa chdi di achievio hyn, da? Swn. Sa Gwen ddim yn barod. Eich at tro nesa, well. Wel, ti'n gwybod beth i wneud, dwyt? Na. Nes i rei gor rhywbeth a nes i rei gor gorau fi, do. Ti'n mynd i neud mwy na. Oedd yn anodd. Tro nesa, Gwen fydd yn dilyn yr edrychiad avant-garde. Wel, nes i drio, ond dwi'n gwrs nes i, cos oedd hi ddim yn tiad mascara 1 pwynt ac yn i fod dda. Siw bod o'n wedi edrych fel o da.